Kardom nang litum kaduk avea phanta kardom nang pajirik lo lapen pini nili kopi sinang litum phana paklang jima lale nilit video long pini lang pon thulo nang la sinang litum jong se nili video kilang aki milang pulote like subscribe comment pi ikvek tha la hello don marli atum nang litum phan nang achuningri. Halo. Hai tata de tata. Tata de papa tata. Tata. Tata deh. Tata deh. Tata. Cuma deh cuma. Cuma emak. Pini tumpilo tunjike. Pini tunjike langa ok. Tut. La si Don Marli atum nilipineng bigitun jike lalo hansrong achatni la pen la putia ok loa lon pen kang tu la pen nempo chutney la pen langa ok ati pen hipi la sinili pining bi bunai po nang litum nang lang dun ikbom tha nili un an ke nang paklang pon ikpo nang litum phan thek anason ke nang lang unik tante non start pon lo nang hanserong abang ingtu tanget lo tola sinon nili ready thai lo nili biri kabang ke lapu se apum se plak dak lapen labang harsun ke lo kabang ke nili lapu lep chet mane hanso tapi ningi asolote lapen pias abang ke nili lapu kethi se ke lep lapen lake dhunia arbo lapen labang ke mentu tumtap na hello la sedak sini di kang thujipu lapen oke la hello labang ke puthi achit labang ke nili ke okta menta chini ne to tangte nili kosong se kang thujima nanglang don bomon dei tonon nili aphang si ok abang bipa phang po pot ke thermit ke cham se jok nangi seta thermit ke cham abeder la pen la men tutum tap se bipo la so thak ke la pen det prote harsun ke lok la pen det ke pias la pendet ke birik jalukia la pen athak segi biji lake dhunia arbo doson te hala dhunia isia dhunia bangse kemi lang oklong ke sta vedet la pen inti athak inti taidon pripo lancot lo la pen bor ipo la sinon nili ready thai lo ahut pelote di lang parbi bom nang pokali pulote ladak ang e do la so lang am ta chop la pen mi bang edi la medium flame binang po lancot lo la sinang litum nang kilang dun pajut kok anang lang ulik tha onni lang pine po Kerala lepin lang to ni Kerala lang de ente jo lang tha ni di Kerala et lo
Lapen non ipong lapudip tupo minit kebak ante Lapen nili ningkan kep bak dulu an kibor longle mate an bor an kibor an ke chulongle lasi ladak nili hema sor bangke lu kivan mane lu atam achit suduchet lasi nining mathalo ning vike kitun ta nili hanili paito ma longpen panisi englonga sang cuan cum lasi laso an sikitun lasi neng mathalo mane laso lupen an bor nang lang pula sinili an ke bor nang lang donik thade nili an aprang prang ke bor ulo mane ha dak side ke dun mane sokerot dun pine laso na long ke non ajir ding ulo ke bor talong le mane ke chuta long le ke bor an bangke kiboraan pulo tang te rit jai ke damalong tame han ave pin pen mentu a chutney pen anta chu i thek la hello lang dik tha nili chiteni ke chiteni ne lang an ke bor bor tang et lo koson lo lang me malang no luthia lo pen an ke bor protein improve pik an molom ke chuhut nang paklang pode don marliat tum tonon men thei jat thei lo ni dinon purpon po la hello purpelang non sinili purponji ichonat lo ready thei lo tonte nili porlang nang litum nang lang donik tha tonon nili kang pupon lo kanem prusu ta kali na hello anta dunia bang alai hem along ilik ki ya dunia bang nangi laso dunia pute cumi upo ready thei lo lake hansirong a chutney lapen lake nempu lake okang thulo lake dail lapen hala bangke okati pen hippy nengarong piklo ning bike anbor ke chulong pot
Tono nitum ready thai lo kechon nat lo tang te an cholang an chu det le chitong thu banang ডালি ভালো আছে দাম দিয়েছে ডালটা ডালি না এটা বানাই ভালো না ভালো একটা বিয়া হয় কেনেকা লাগিছে দাদা ভালো তো আমার কার্বি স্টাইল itu কার্বি স্টাইল itu আমার কার্বি স্টাইল হয় না আওদা ভাতটা শুনে না ও খাবি নাকি মেস্তা টেঙা দিয়াই নাই তিল দিছো দেই টেঙা সব তেল টেঙা আর লস বাবা নখালে বইয়া চাও বাবা itu hanserong আমার কার্বি মানু hanserong সিগল দিছা নি কজন hanserong হাংসারাং সিগল দিছা oh দিব লাগে তো hanserong নাগানি তো hanserong হাংসারাং মাংস মানে ভাল hanserong নাম তো হে hanserong লং দে birik এই জানি birik birik ko na হাংসরং নবস তেঙা tono nilitum ancutang erjat lo lasinon ke mekiang populo na baba tata tata baba tata lasinang litum yong si video ke lang mesen pulote like subscribe comment pik tha la pen lang nudak pulote chini nedar lo lasin nili channel ke lang atum an like subscribe comment pik bek tha pini ke la ancot lo mon next salong le chetong thulo nang